Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Tosa na Salam hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni ye hawa jimla ivumao harumwa yentsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa yeze habari zahatru za Komori, Tosa na Salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente ele jarifa lakaziwa ne procureur wahe jumhuri ngalendao na usiha hindru. Lakini Mwinyi Baraka Said Swalihi randzi nda iho Ntsudjini hazingiziwa ne hifadhwi ya kinafsia yahahe e mahakama kwatsudjuwa wamgamata. Ele jarifa bandia lindjia ndziani. Docteur Youssouf Said, mkalimani wahe opposition, randzi lo pvo tasi hata na leo, haisa hatsililiwa ha muda, ye yarenga ye badala yahahe Abdourazak Razida, ze nyakati nda zinu wizo nge mbeli zahe ye hifadhwi ya twaifa. Omdjarada unu nguwo mnene, ngaridjo ufanya matalazuzi harumwa ze habari zahatru za Komori zahe tarehi 4 ya leo mwaha, zahe tarehi 4, afwan, yaho mwaha, yaho mwezi wa Juillet mwaha 2020. Hamada ya pvili ikao ngaridjo utsaha arinanue ndele suala lahe couvre-feu. Couvre-feu ikao pvanu rizambao ngaritanabahiyo ya ukaya ele tumo ya nkiba ipvalala ikantsi pvontsi na ye hifadhwi ya twaifa ipvehwa harumwa inu yambwao chômage technique. Mana hindri itso utekeleza ze hazi zahao, wagamata uwatsahao wamgamate, sha ritwao ndani randzi pvo saa 2 hata ngarendao na uola. Izo nde namna ritanabahiyo, ngarandzao riunduwe maelezo zaidi harumwa le suala linu. Haundjia harumwa yezi habari zahatru za Komori, ngaritanabahiyo ya hukaya randzi ndo mwezi wa janvier rakanuo hudja hata na leo, ye mtoto wahe coronavirus yarema ye dunia, ritanabahi ya ukaya ye sirikali ya daula, fakamat rais Azali Assoumani, kadjahundriha mengoni harumwa orodha yahe ze sirikali ikayao zifanya ubishi na ulalamishi ha udharau ye mtoto wahe coronavirus. Tosa ohatru dju, ngaridjo hamba ukaya ye sirikali ya daula warenge ze mesures barrières muhimu zala stahiki o wakati wastahiki. Iyo nde mana pvanu rizambao ye mtoto wahe coronavirus yadja ha uwangu harumwa yontsi. Be sha ukaya ridzihi wendji, o wasaya, karidjatanabahi ya uka wafu he mtoto wahe coronavirus, lakini ze balbala zikaya pvo hari. Ngao wao waradjuwa kirasmi ya ukaya wafu hele bungu lahe mtoto wahe coronavirus. Yapvo hata na pvaha ye shukra ne himda yaho wandru watukufu walala harumwa ye ardhwi ya Komori, ngaridjo hamba ukaya wapveha ze dua, nana ze dua zaka upvehwao malahoni, mana tsi ndo misirini, zidja taufiki ha ukaya ngarihisiyo ya ukaya mengoni mwa ze ntsi ntsashi zahe dunia ikayao ziremwa ha uwangu ne mtoto wahe coronavirus. Ridja mengoni mwa ze azma ikao ndo razitanabahi, ndo mzilwa wahe djumwa ya uka hata na pvaha kapvatsi swalatil djumwa. Ndo mzilwa wahe ze swalatil djamaa. Ndo mzilwa wahe ada na mila yahe mashuhuli yahatru. Ndo mzilwa wa haina namna ya utsanganyiha ha windji. Ze ndrongoo izo be sha ya ukaya ngapvo midji mindji harumwa ye masiwa yanu watsustehi hata wadungiya randzi nde ze habari zinu zandisiwa. Be sha uka ze djumwa zontsi pia kapvatsi wandru watanabahi. Be se midji mili miraru harumwa ye masiwa yahatru yanu yadjo hamba ukaya yarutadi ye djumwa waswali. Sha ika nde ze djamaa, midji mindji ngaritanabahiyo ya ukaya randzi ndo mwando hata na leo eze djamaa ngaziswaliwao, na ngapvo midji ikayao idjizingiza ha itiso ya uka kaina udja undjilwa ba ngeswaliyo ze djamaa. Le suala ilo, mengoni mwe masuala rakana le twara muula halo. Ligugunyiha, tsi bahi kalidjatriha. Hauka, rika udhani uka midji hama nda iyo ngedjo udjiliwa ha dharuba na masukani. Ili pvwadje pvahundrihe hitilafu ya ukaya pvwakoza mndru hau pvwafu mndru. Izo tsi ndizo Mngu yaziumbia. Ye hifadhwi ya twaifa iyepve baya, ye mahakama iyepve husuda. Le dziwa kalidjatrisha pvontsi. Lakini yeka nde midji yakaudharau ye daula, yakaudharau ze anzima zarengwa, iyo ngiyo wadhwihi ye midji iyo ngedjulihani hao ukaya kwadjaka ukubali hata ukaya, hata na pvaha kwadja kubali ya uka ngapvo wandru wahafa, hau wafao harumwa ye dunia, hau wahafa harumwa ye ntsi inu, hata sababu nde mtoto wahe coronavirus. Na izo zontsi pia, uwo ujinga. Uwo ujinga mnene. Na owindji waho ujinga uwo utsanganya na ndrongoo za kisiasa. Ya uka hama mbese yeye corona inu, inu yayipveha Azali Assoumani. Hama nda ila hadisi yaho mwenje wahe raisi wahe daula Azali Assoumani, wenda baadhwi ya midji, wandru wa mdji wakamba ukaya, kayiriri kayidzani rudo uniha la bougie, no ritsi unihe omwenje wa raisi Azali Assoumani. Wo utukivu wa kiujinga, mengoni mwa zialama izo ngazipvenuhao apvaha uka ngapvo utukivu wa kiujinga. Lakini, ngarambao ndro ya uka, eka leo ngarishukuriyao ye daula inu, hodjumwa ze anzima warenga, ha faida ndzima ya uhiisha wo unono waho wakazi wa Komori. Lakini, le twaramuo hali kadhalika, la utanabahi ya ukaya ye couvre-feu yandisa hata na leo ngarendo rafanye mwezi wa nne, ngetsindzao shero harumwa le tumo lahe yontsi, ne yankiba yahe yontsi. Iyo nde maana leo shabakati le internet yatsahao yalauze, yaheze ledji, pvo dju, hama stehi, yahonesa ya ukaya nge dingohi wa Komori, ngaritanabahiyo uka walemewa ne couvre-feu. Yapvo, ye sirikali, zo mkinishiha ziwaduduse muo. Zo mkinishiha ziwaduduse muo, holiho ngaritanabahiyo ya ukaya Wakomoro wendji wahao ngwakozao halisi, halisi, halisi. Eyankiba yahe yontsi ipvwalala ikantsi pvontsi. Nga ha mfano mtiti, andza nike wadhwihi. Mana pvanu ngapvo wandru wa wanashama walio harumwa ye sirikali, no wenye yezi waelewao izo sisi rambao shabakati le internet ya. Ngapvo watsohelewa. Waona uka ngasi adui maadui wahe le twaifa linu, wahe yezi yahao yinu. Watsahao wado ritembeleya. Nasi ngariwambiyao hauka, hata na pvaha uka, owandru wandzao waritembelee na tuhuma ya uka ngarandzo riwatsiniye msadjadja harumwa yezi yahao. Hao wandru wandzo waritembelee, hata sababu ngwatuhumuo ze fikira za kisiasa zahao za ki opposition. Kazitsurwaliana ne ze fikira zahe shabakati le internet ya. Haina mndru narenge namna yandzao. Sha izo rambao, si karitsura mndru. Walio harumwa ye sirikali, wambao ya ukaya ngariwataabishao. Ro walio harumwa ye opposition, wambao ngariwataabishao. Ze janibu izo zo mbili, ngariwambiyao ya ukaya, karitsumrani, ngarimsitehiyoni basi, sha karitsumrani, hauka ngasina ye ligne yahatru ya matangazo, ya civilisation ya matangazo mpia, yahamba ye zikiriyo ne zitsoukiri, hama stehi. Iyo nde maana rambao ukaya ye couvre-feu ngetsindzao shero, ngiangamizao ye yankiba yaho wanantsi, nge dingohi wa Komori waisa ngwakozao. Ilazimu kenyi wanashama wahe sirikali, Fakhamat Rais Azali Assoumani, mhishimiwa, ngarombao Mnyezi Mungu ike ye hutuba ilindiwao ye tarehi 6 yaho mwezi wa juillet, fête ya twaifa yahatru harumwa le siwa la Ndzuwani, ibahariliye ikene upvezwa matso wa zinu rambao leo. E mabawa, ye nyama, Ye mfi ngetishiyao ho zioni ha ukaya owendji wahe matajiri wahe ntsi yahatru, wagizao ye mabawa, wagizao she ireo, nana walozi, walowao, wendao harumwa ze bahari zahatru ne ze nkotso. Eshe ireo isho shontsi piya ngashishindjihao harumwa ze nyungu za barafu. Ilo tumo na ankiba iyangamiyao. Owatumao walimadji, ye mbatse, ye pomme de terre, ye ndrovi, ye madjimbi, zontsi piya ngazishindjiyao, ngazishindjishihao harumwa ye zindo zahatru, ha uka zo uhulwa, owindji wahazo zo urumishiha pvo masihu. Harumwa ze la brochette, harumwa ze restaurant, harumwa ze loteli, ze ndrongoo izo zontsi piya, e ankiba ikantsi pvontsi. Omsasanyiwa waho wa Komori harumwa couvre-feu, ikao ngaritanabahiyo ya ukaya ye hifadhwi ya twaifa ipvehwa au chômage. Ye hifadhwi ya twaifa ipvehwa au chômage, na si wanantsi sontsi piya ngarirengwao ze nyunshuru zahatru ha utiya harumwa le sanduku lahe daula, ha tafsiri ya ulipva ye hifadhwi ya twaifa yahatru. Sisi nde ripvazao si wa Komori. Sisi nde rilisao si wa Komori. Sisi nde rilipvao si wa Komori. Ili hindri, ili warihifadhwi, rasi rezi amali zahatru. Rasi rezi amali zahatru. Surtout wakati mdziro hama nda unu wa bungu la enea la mtoto wa coronavirus. Ndo wakati ya ladhimu rihisi ya uka le jeshi lahatru, ye polisi yahatru, ye gendarmerie yahatru, nge simbuhao haku haku. Apvo ndjamba kwadja simbuha. Wala ndjamba kwatsu simbuha, kwatsu simbuha he maximum yastahiki wasimbuhe. Ha uka, tsi ndo si uka rirengwa ritrilwa harumwa couvre-feu ya muda ya mezi ya waza. Ye ankiba ipwalale, le tumo liangamiye. Pvanu, mwanadamu oyi, haumbiwa ye masihu ne mitsana. Ye Kur'ani ngiyo wadhwihi. وجعلنا ليلا ونهارا. Mwenyezi Mungu ndiye yarirongoza, haridjaaliya e namna hata la ladhimu ripvaye masihu. E namna ladhimu ridjibaliye masihu. Ya uka, karina udjuwa, harumwa ye duniya inu, rirende mtsana mdzima. Uka omtsana uwo ndo wakati pvalo uwade wahe le bungu, she masihu, kapvatsi bungu la corona. Hau rambe ukaya, ye masihu ndo pvalo bungu la corona lidjo usumpiya, wake propagation. Sha wo mtsana, ye corona yeke si ha mndru, kapvatsi logique, ranyi ma médecin, rimsitehiyoni, rimuaminiyoni. Kapvatsi logique ya ustaarabu yapvo wa hikima, wahe science. Ya uka wo mtsana, ngapvo haki ridjuwe rike pvwadzima, mwo zindoni, ritsambaliyane harumwa ye magari, sha pvo masihu, ye mtoto wahe corona ngudjo djuwa urisiha, sha pvo mtsana, no pvo tasi karina udjuwa urisiha. Kapvatsi logique opvahanu yapvo. Yo nde maana rambao ukaya, il faut libérer la sécurité faire son travail. Ye hifadhwi ya twaifa na ibuliwa ifanye hazi yahayo ha uka ngarilipvao. Warumishihe pvo mtsana, warumishihe le djiyo, warumishihe masihu, he hazi yahao ya urihifadhwi, warihifadhwiye ne ziamali zahatru. Wandzo yalengwe. Eka ngamumtuhumuo ya uka ye mndru woyi haladhimu yalengwe, ye mndru woyi haladhimu yende yatriye jumba la daula mndro, hau yende yatriniye jumba la kinafsi ya mndro. E fasiri yahanyu nyinyi sécurité inu. Sécurité fasiri yahanyu ndo ufanya ze enquête, ndo ufanya ze recherche, ndo ufanya ze surveillance, mbiriliye wo usalama wa ndani. Yapvo kamna udjuwa udjitowa hazini. Kamna udjuwa udjitowa hazini. Mdjipvehe harumwa chômage technique. Mana hindri mtsoufanya hazi yahanyu. Ye daula nge ladhimu we ibuliye. Ye sécurité ifanye hazi yahawo ye masihu no mtsana, ne matasi. Yo nde fikra yahatru shabakati le internet. Hauka sisi ngarambao, karitsina shirika shahatru si na mndru. Ele shirika lahatru shabakati le internet. Twaifa ndjema. Sirikali ndjema. Sirikali nyaadilifu. Sirikali ishiyao izo maraiya wambao, izo watrangazadji wambao. Iyo nde sirikali yahatru. Ngarumbao eke Said Rais wene sirikali yahaho. Mtanabahi ya ukaya owakomori haku, haku, haku walemewa. Walemewa harumwa ye madaini yahe couvre-feu. Ele tumo laho yontsi, eyankiba yaho yontsi. Nyinyi handani mruma weye daula inu ndo mdjo utrende mkoze. Hauka ngaritanabahiyo ya ukaya ze trésorerie zahe daula ngazikozao apvaha uhusu ye affaire yahe couvre-feu inu. Parce que baishe kamtsuziona apvaha, sho usoni iho ngamdjo uziona. Usoni iho effectivement ngamdjo uziona. Hauka rilatsa mali indji na sisi wandru rilo na gashi. Rilatsa mali indji harumwa muda unu na sisi wandru rilo na hata mba ressource ye katsi nde ze nyushuru ntutu. Zahemba iza mashirika ntutu zahatru. Apvo karina udjuwa ufanya mzaha. Ye sécurité ya daula nge ladhimu irumishihe. Eni ulo na fikira mbi, yahandza yatiye nyumba mndro, yahandza yatiye msadjadja harumwa entsi, na fumwa. Nende fidiya. Sha karina udjuwa, ike ngapvo mafaha vwalu mwatuhumu. Karina udjuwa bo daula, ike nganyinyi mafaha vwalu mwatuhumu ya uka mkini waritiniye mharibati harumwa yontsi. Watiye majumba mndro. Wauwe wandru. Efasiri yahanyu hindri nyinyi hifadhwi. Apvo namtsuwe ze kaki mwende zanyu. Eke hazi yahanyu kamtsutsaha mwifanye, Said Rais, yapvo ye hifadhwi ne roho ye hazini. Hauka hifadhwi wo muhimu wahayo, ndo ukaya yapvo ipvirilie adui wahe le twaifa. Ye hifadhwi wo muhimu wahayo ne hazi yahayo, ndo uhimiliya ishamili haini faha vwalu. Faha vwalu la utsaha litiye msadjadja harumwa entsi. Faha vwalu la utsaha liangamize mwanadamu. Yo hazi yahe hifadhwi. Yapvo rikandza ripvenuwe opvahanu yapvo. Ripvenuwe opvahanu yapvo haukaya ambeseye, ambeseye ye dira yahanyu nyinyi bo sirikali. Karitswanyisa sawa ze fikira izo mkini. Sha pvo nono isi adui, amdru na dunia. Izo nde ze fikira zahatru. Na si ramba ngarandzo twaifa. La twaifa, mtrangazadji wo tsi adui wa sirikali. Mtrangazadji wo tsi adui wa sirikali. Mtrangazadji hahana namna ya uinformer, yadjuzize ezidjiriyo, yaonese wadjau neze analyse zaheze raai zahahe. Nyinyi nde mtsudjao. Nyinyi madhwamana wahe daula ndo mtsudjao. Ze ndrongoo shabakati le internet ya yazambao. Ye zinu, ezilo masulaha ndazi. Sha mtsirenge fikira mbi. Dja wandru tsawao. Ikao heni wakati ra wa critiquer wo uhanyonga. Wo uhanyonga. Na eka nde daula inu, inu tsi ya mdru handru huze, inu ya hatru sontsi. Inu ya hatru sontsi, kapvatsi namna ya udo hamba ukaya na mimi ntsutsaha nikritikewa. Lelo, ndjuha le tasi la lelo, mahakama, sécurité, mtuhumu mba, mtuhumu madhwamana walo kinyume nezi. Madhwamana walo kinyume nezi mwawatuhumu ya uka ngwandzo watriye msadjadja. Wowo wao ngwahanao ya uka kwatsutsaha watriye msadjadja. Wowo wao ngwahanao. Sha mwatuhumu. E baanda ya mwatuhumu, ngamwandzo mwarenge. C'est-à-dire ye mahakama ngandzo yafanye hazi yahayo. Ça, c'est de la démocratie. Mwaishiliye, nganyina ze preuves, na mtowe ze preuves. Hauka wowo wamba uka ngwandzo wafete Ntsudjini. Ngwandzo wafete Ntsudjini, izo ndizo wowo warambiya. Ngapvo izo zatsatsaya. Wadjuwa ndanyi. Nyinyi, madhwamana wa sécurité, nyinyi madhwamana wa hifadhwi, nyi ndo mdjuwao zi alama. Si hata na pvaha shabakati la internet ya, katsina alama ya zikomeshehao namna inu, djau ya ukaya ngapvo wandru watsahao watriye msadjadja. Ngwambao haina usiku, walo kinyume na Azali, ya uka ngwatsoka humtowa wamsise pvontsi. Ndi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tsina udja ukaza mndru ndrabo, sha hoka ngwambao uka ngwandzo watowe Azali ne sirikali yahahe, yo kwadjatsatsaya. Ndini watsoka humtowa, yo kwadjatsatsaya. Sha hukaya ngamina élément. Shabakati la internet yangena élément. Wadjuwa ndanyi. Nyi ndo mlo na zi enregistreur. Parce que ezirisao ritanabahiyo wadjau. Côté yahe opposition walo kinyume na Azali. Mana hindrini, haini mapanga. Ngapvamdjoka ngapvwadjo uhanyonga. Wesha zinu zapvaha ndjoka hamba. Wadjo uhaze nyonga. Ukapva nono, nono nguriremo. Ngamhuremo. Pvo. Tsirenge namna yoka ngamhuremo. Ngenda djiro barini. Pvo nihuremao. Sha eka ngwandzo uke harumwa ye daula inu, nike kana amba izo mimi nifikiriyo, nizo mimi nihutuhumu. Tsaha mdji wahaho na ntsi yahaho wende. Sha inu ya hatru ye ntsi inu. Si nanyi. Mana hindrini, haini ndrongo, nyinyi mlo kinyume na Azali, mfanyao zitsungo udjulihaniha. Zibari, mapvoshoni hanyu, ne malaho yahanyu. Hambeshiani nyontsi piya nyi wandru mlo kinyume naye enregistreuse. Za udo mwa enregistreni. Heni ndrongo zontsi piya mwahamba mlo nizo na mpango utsodjulihaniha ne sirikali. Yapvo nyinyi wandru, yapvo mkantsi dje? Nyinyi randzi dhati, dhati yahanyu randzi. Mkantsi dje? Apvo mnu kutsona msheshele, wo msheshele. Wo tsi udhwamana. Uka haini mbano ngomdjoka ufanya, wao mshindano nao watsozidjuwa uka, pvala mwamba djau, pvala mwamba djau. Ala kulli hal. Yapvo ngamritriao taradudi ya uka raha kamdjatimu. Ali Swalihi hafanyiliya, Ali Swalihi Mtsashiwa hafanyiliya Ahmed Abdallah coup d'État. Ahmed Abdallah haredjei hadja hamfanyiliya coup d'État. Djohar hadangusiwa ha mapinduzi. Hayi. Hadja hafwa kulwa pvanu henda Burubwa, sha izo kazidjaka public. Eze opération izo kazidjaka public. Kapvatsi mwanadamu yakaudo zidjuwa uka pvanu usiku fulani, Djohar ngudjo kautolwa, hau, non. Non. Wanu watsodjuwa pvo tasiwa ishe opération ta ifanyishiha. Zabari hindri ni nyinyi, mshindanao na Azali, heni mapanga, zitsungo udjulihaniha. Lo suala ngamumuzisoni. Ngaruonao ya ukaya ye hawa rashelewa lelo niyo, tarehi 4 ya ho mwezi wa juillet lelo. Ye opposition, ngwaone haki yahao wambe ngwandzo wafete. She fête ngiyo namnadje waipréparé. E sirikali ngwambao ukaya wapréparé namna ukaya walawe Ntsudjini wadje wadube harumwa e majumba ya sirikali wayandzihe wayasankade. Izo ndizo sirikali wambao. Yo nde renseignement nde yambao. Vrai ou faux? Na mwende hosoni mwa ye mahakama mwende mwadjeleze uka kamtsina ze fikira izo. Ye bouclage yafanyiliwa Mwinyi Baraka leo, ye hifadhwi kaidjaruhusu idjuwe indjiye Ntsudjini, yende yarenge Mwinyi Baraka. Na Mwinyi Baraka yeparwa o telefoni katsuhenda, hauka ye sécurité privée yahahe nge mziyao ya ukaya yatsirohe Ntsudjini hwenda ho mahakama. Hauka ngudjihonsi ya ukaya yeye nge président wa CNT. Bimaana yo sirikali. Yindru adjina ikao tsi nde sirikali ya Azali. Yapvo ngiyo na mahakama yahayo na hifadhwi yahayo. Yapvo intsi itrilwa harumwa mharibati. Ye hifadhwi yamba uka ngandzo yende Ntsudjini. Apvo ngapvo ndo pvwafe wandru. Ngapvo ndo pvwakoze wandru. Ho mrengwa wa Mwinyi Baraka. Na yapvo, ye hifadhwi ho ndjiya Ntsudjini warenge Mwinyi Baraka. Zo nyangu ho mrenga. Sha mkini pvwafe wandru, hau pvwakoze wandru, sho nde shaziya, randzi pvo tasi Docteur Youssouf Said, yakaurengwa, wejete, Mwinyi pvahe yatswenda yarengwa Ntsudjini. Pvanu hata ye sirikali pvao. Pvanu ye sirikali, weno ngona ndrongo ye opposition ngwatsungo uzidjuwa. Haukaya ye opposition, ngwaona wandru à l'intérieur yahe régime ya Azali. Washabuhao, hausidjini Azali. Sha pvahe Azali ngena wandru harumwa ye opposition. Washabuhao, hausidjini ye opposition. Wo ndo mpira unu ye namna ureshehao. Le tasi wilo Docteur Youssouf Said yarengwa pvo ejete, sha zidjulihaniha kabla yahe procureur wahe jumhur, urongowa yavumbuwe madzina, djapvo yaka havumbuwa nusu ya madzina, sita. Na pvo ngarudjuwa uka ngapvo madzina ya wasaya watsuvumbulwa. No ngwatsaho. She madzina yavumbuwa, randzi saa 3 zisa zidjulihaniha harumwa ye côté yahe opposition. Ya uka wandru wao ngwatsahao. Bimaana wao nda wala wandru walio harumwa ye sirikali. Wambao uka wo wandru wa sirikali. Eze information ngazitsungo ulawa harumwa ye sirikali, ziwasili ye opposition, dje namna recto verso, zitsungo hanguha harumwa ye opposition zidja harumwa ye sirikali. Yaani, shahidi Rabi, ngapvo uhara. Ngapvo uhara. Docteur Youssouf Said, leo tarehi 4. Baanda harengwa saa 3, hata ndrongo za saa 9, hatsililiwa, haredjei. Badala ya yapvo kapvadjapvira dakika za waza, Razida haparwa à la place ya Docteur Youssouf Said. Youssouf Said ngudjo parwa tsena ye mfumoraru. Mpaka ye fête ihisa. Ne opération ya Mwinyi ngetwalilwao ye namna Mwinyi yalazimu yarengwe. Yapvo. Ngarilindao. O mkate unu. Upvenuhe. Sha izo rambao, ngarambao ya uka, o wa Komori, wahisa nge ndingohi, walemewa ne couvre-feu. Tosa, na salam, hodju yahanyu, ala barakatillah.